Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 19, kaji 16 kaw nna 22 du hkra rai nga ai. Dai shabrang wa gaw Yesu hpe, "Ndai lam yawng mayawng hpe ngai hkan shatup se ai, hpa mahtang ngai naw ra kadawn nga a ta?" ngu nna htan let san ai. Shaloi Madu Yesu shi hpe, "Nang hkum tsup mayu ai rai yang, nang wa nna, nang lu malu yawng hpe dut kau nhtawm, matsan masha ni hpe jaw kau u. Shing rai jang, nang sumsing mungdan hta sutgan lu na ndai. Dai hpang ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, lu su ai shabrang ma hte seng ai mabyin lam hpe anhte na lu ga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta ja ja tsun shadum nga ai gaw, kaja ai galaw nna n kaja ai hpe koi yen ai hte sha gaw n ngut nga ai. Karai Kasang a tara lam hta arung arai ni hpe tsep gawp dawm kau, tawn da kau let sha grau kaja ai hpe lata la ai hku n re ai sha, anhte a matu madung re ai Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu, kaja dik lata la chye ai lam gaw ra ahkyak nga ai. Ndai lata la ai lam hta e hkam sharang ai, ap nawng ai lam ni mung lawm ra nga ga ai. Rai timung, tinang a atsam marai hte galaw na matu Karai Kasang gaw n tsun mayu ai. Shi lam shagu hta hkam sharang nna tawn kau da na ngu ai gaw, shinggyim masha hku nna gaw n mai byin ai ngu ai hpe Madu Yesu hkum nan hkap la nga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte hpung dagu atsam hte apwi pwi shakut ai rai yang, tawt lai lu na teng sha rai nga ai. Dai majaw, anhte a myit kraw lawang hta Karai Kasang a matu tutnawng sara nga nan nga ra nga ga ai law.